Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julai 13 tarík, 2026. ARN News Channel or torfóttu añí onorár bái Salman. Kemp 12, bolok G16 or mazé Julai 11 taríkor din raitor 4 bazé dhahait ókkol hátiyar só uggúa maiyafuar góror mazé góliyóre hámla goijjé. E hámlar mazé maiyafua zohóm háiye buli hóbor faa giyé. Maiyafuar nam óilde Nuzara Begom, bafor nam Fozol Ahmod. E zohómor hálot loiyóre maiyafuare kemp 17 or mazé asé dé MSF hospitalor mazé bótti goráiye buli hóbor faa giyé. Ar maiyafua híba zohóm bicí faiyé dé hátolla hálot hóraf óne. E maiyafua híbare lofóson hálotor mazé asé buli hóbor faa giyé. E maiyafua híbar górottún 10 bóri cúna, 50,000 kec thiañ loi giyé buli zana giyé. E maiyafua híbar góror mazé háñt óite 10 zon mutabek dhahait ókkol gólil buliyó zana giyé. Ar dhahaitin góror dorza báñgiyóre góille dé. Ehón hotá óilde dé, rifuzi kemor mazé asé dé gór iín ek górolloi ek gór bazaiya gonobosoti. Ek góror mazé fecák goillé arek górot fúne. Eén hálotor mazé ekkán góror mazé háñt zon mula dhahait ókkol górot góliyóre hámla goríyóre zohóm gorí félar eén hoilé Dháka asé dé maincé nozané, nofúne eén hoiyé dé óile, ihá tokké fúniyóre baáre nonelé eén óile, tóile Ruáingga hodin musólmanor lisor mazé asé né, insániyotor lisor mazé asé né? Ekzonoré arekzone zulúm goillé, ar uggúa maincé dekíyóre saái táki farer eén hoilé, yían insániyot né? Uggúa maiyafuar góror mazé raitor 4 bazé dhahait góle dé iín dhákor maincé fúniyóre, uzon nodiyóre, dhahait únoré nodóriyóre, cúp gorí táikke dé híyanolla dhahait ún arekdin arekkán góror mazé góli félai hímmot bari zaibói. Ihá tokké ze cúp gorí táikke ítar górot góilteó nodhoraibóu. Eéñtte ítalla ó matoinna kiyá notákibou? Rifuzi kemor mazé zedúkkun suri goijjé, bodmaci goijjé, dhahaiti goijjé, kidnap goijjé, iín bekkúlinor hóbor Dháka asé dé ezzon né ezzone zane. Lekin honókiye awaz notulé, ziyánor notijar mazé sur dhahait ókkol, kidnap goróiya ókkolor hímmot bari giyé goi. Ar Ruáinggar uore borbadi, tobáhi bari giyé goi. Añára Ruáingga koume honó uggúa maincóre zulúm goillé íbar hélafor mazé tíaile yíanoré ebadot buli nobuzé, yíanoré guná buli buzé, oinno cizoré ebadot buli buzé. Yíantu Bangladec ar Bormar elakar mazé becá-becí zor baric óiye, ziyánor notijar mazé rifuzir kemottu becá-becí manúicor moot óiye, gura fuain ókkol bái giyói. Bangladecóttu becá-becí nuksani óiye. Yárbade Arkan raijjottu ei zor ibár duara becá-becí manúic ókkol uáicca tiráicca hoctho fadde de jane mane nuksan óiye de asé. E rifuzir kemot adde Bangladecór mazé ziín asé, iín honó uggúa bagi hókumotor tole noó de adde. Ítarar cúk duk fúnaiya manúic ó asé, ítararé modot goríbar mouka yó asé. Lekin decór bútore asé dé Ruáingga híinoré modot goríballá honó uggúa NGO nái, hóbor fáthaibállá network ó nái. E decór bútore Ruáingga asé dé úne duniyairé bála hoór né bura hoór, yían saái tákibállá Mog ókkole suk fagai táikke dé hotállai honó ekkán bála bura hóbor duniyairé tará hoiyó nofarér. Endilla becá-becí muckilor sámne óiyore decót asé dé Ruáingga ól zindigi haçár. Ar rastagát báñgi dé iíno bañdí dibállá honikka nái. Ehón Arkan raijjor mazé honó sórkar nái. Bagi sórkaror andarot asé dé hotállai boro bajet hóros goríballá honókiya toiyar ó noó. 2021 salot militariye hókumot kúp gorónor baade ASEANottú taráre bair gorí dil. Militarir honó ejenda ASEANor mitingor mazé uthíballá mouka noó. Min Aung Hlainge Bormar mazé bút gorónor baade Min Aung Hlainge ehón Bormar president boinné. Min Aung Hlaing president bononor baade ASEANor president boinné dé kis nazir. Bormar bidec wazir U Sin Maung Cho hoóde ítar loiyóre taallukat goijjé dé híyan hóbor mutabek zana giyé. E ASEANe militari hókumotor loi taallukat gorér dé híyan Bormar inkilabi dhái asé dé hítara ar NUG sórkar ítara dunúzone naguwai zahér gorér dé mazottu militari hókumotor loi ASEANe noya goríyore taallukat kayem gorér. Ei militari sórkar ibá international levelot zaiyóre tarár loi taallukat faiyóre abar uggúa active sórkar boni faribó néki, active governor boni faribó néki? Aziyar hóbor eddúr, eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.